Суна баркалла ала лууш дара вай паччахьан, Рамзан Ахматович. Дела реза хуьлда хьуна, АллахӀ везачу Дала ша могушалла лойла хьуна. ХӀара марханаш дастале, тхайна езарг эца а, тхайна луург дан а, сол кечво а. Хьалхе тхуна хӀара ахчаш, пенсеш хьадалийти ахь, АллахӀ реза хуьлда хьуна. Кхин цхьа хӀума ала лууш дара суна, Рамзан. ХӀара дешнаш дара ас хьуна даьхна. Уьш даьхна а дукха хан ю сан. ДегӀаца цхьа нанас со лелочу хенахь, хиъний те хьан нанна турпал хьоьх хир вий, агана гӀаж буьйнахь, техкочу хенахь, хиъний те хьан нанна паччахь хьоьх хир вий, и дешнаш ас хьуна даьхна дукха хан ю, Рамзан. Уьш хьуна дӀахозийла лаьара суна, АллахӀ реза хуьлда хьуна, Дала могушалла лойла хьуна. Хьан гӀо ма гойла тхуна, везан Дела. АллахӀ Дела боьхуш ву оха. Дика паччахь ву хьо тхан, Рамзан, оха гордиться до хьох. Дика кӀант ву хьо. Рамзан Ахматович, Дала аьтто бойла хьан, везан Дела. Десятехь луш дара, мархина дагӀа ма дацара. ЧӀогӀа хаза хийти ахь, шен хьаделла гӀо а хили, хаза нехан марха даста. Марханаш къобал хила шу, Дела хьуна мел язйойла. Дала юха ша даста кхаба могушалла лойла. Дала аьтто бойла. Со Аргунехь Ӏаш ехаш ю, Исрафилова Зинаида Пашаевна ю со. Суна чӀогӀа хаза гӀо а хилийла, хӀокху хаза цӀа а деа суна пенси. Дела реза хилийла шуна, везан Дала аьтто бойла хьан, Рамзан. Дала сий-пусар дойла хьан. Дала иман беркате лелочух дойла хьо, везан Дела. Де дика хила. Со Ибрагимова Хьава ю, Аргунера якъархо ю. ХӀара пенси даима 7-го число хьаоьцуш дара ас. ХӀинца хӀара марханашна хьалхе делла. И Дала сагӀа а дойла, и Делан элчий реза а хила вай паччахьан. ХӀара хьалхе хьадалийтарна, тхан терго ярна, тхан тидам барна, тӀаккха сагӀа а цуьнгара тхуна дӀакхочуш ду. АллахӀ Дала сагӀа дойла цуьнан а, цуьнан ненан а, церан массанхьа куьг кхочу, гӀийланиг хаьа, мисканиг хаьа. Ткъа сийлахь лерам болу паччахь, ахь тхуна хьадаийтина хӀара рицкъ, ас кхоьллинчу везачу АллахӀо сагӀа дойла. ХӀинца 6-го оьцуш дара ас, тахана 2-й числохь. Хаза гӀуллакх хилира суна мархина хӀара хилла. ХӀара марха дастар айса хӀун дийр ду те бохуш яра, АллахӀо шуьгара гӀуллакх суна хилла, марха даста а гӀуллакх хили. АллахӀ реза хила. Дала марханаш къобал дойла шу, яйнахо меле яздойла шу, кхул тӀаьхьа даста, кхаба, хьуьнар, могушалла лойла шу, везан Дела. Дела реза хуьлда вайн бер пенси хьадайтинчу оцу паччахьна, везан Дела, марха дастале. Доккха гӀуллакх ду-кх. Дела реза хуьлда, паччахь Рамзан, хьуна, везан Дела, Дала сий дойла, Дала сий дойла хьан ненан, хьан доьзалан, тхуна хӀара ахча дайтинарш, Дала аьтто бойла хьан нанна. Дела реза хуьлда шуна, хӀара пенси хьадалийтина вайн паччахьна, Дала аьтто бойла шу массеран а, хӀара мархина хьаделла доккха гӀуллакх ду-кх. Дела реза хуьлда шуна, хӀара тхуна мархина хӀара ахча хьадаийтарна. Баркалла шуна. Зуьйна санна хӀара пенси а, со коьран бенера ву, сан ваша инвалид ву, с детства. ТӀаккха хӀара пенси тхуна хаза цӀа а дохьий, хӀара доставка хӀара цӀа а дохьий, хаза схьа а луш, тхунах тхуна хаза гӀуллакх хуьлуш ду, гӀуллакх диш ду. Дела реза хила хӀара тхуна иштта хӀара гӀуллакх дойтуш волчу паччахьна, хӀара диш болчу, хӀокху пенси лелош болчу хӀокхарна массарна Дела реза хила. Доккха гӀуллакх ду-кх хӀара тхуна. Со коьран бенера ву, Хьумади ву.